not to play. I'm not a Europe woman that use money to beg man for marriage. No. Don't set I'm again. Not. I just want to build a home. I just want to be happy with my man, and I want to build a home. I will not be trying to build with you and you telling me trash. No. Hello, my amazing people. Welcome back again to my channel. Good morning, good afternoon, good evening, according to your time, according to the place where you for dey see our video. So, my people, we don carry another tori wey wan come again. E don still set again, my people. Another marriage is about to go down low. Another marriage is about to go down low. My people, I say lie lie, I must talk this matter for here o. Make my people wey still dey support me for this my small channel still hear am. This story wey we wan talk about today is all about Shine Francis and her husband and her husband side chick. The main reason, my people, the main reason why I dey talk about this story today, na because of the way when Shine Francis dey talk, when she take talk for her video, dey talk to Europe people, say she no be Europe women wey dey use money dey beg man. Ah, like, seriously? Who tell you say na all Europe women dey use money dey beg man? Na those one wey no know their left and their right, na dem dey use money dey beg man. No be all women dey use money dey beg man. Okay, Shine Francis. So, my amazing people, una know say we dey play the audio for this our channel. I would like to play the audio for una, make una listen, and make una no fail to drop una comments wetin una think about this video. And me, anywhere where I go for still add my own opinion, I go still talk put. Because she talk many matter for this story. Make una relax with una coke and popcorn. Make una take listen to this story. So, my amazing people, before we go to the audio, please, my amazing people, my wonderful supporters, if you know say you never subscribe to this channel, please, please, please subscribe by hitting that red button that says subscribe, and also on your notification bell, in case whenever I drop any video, una will receive my video gangan. So, my people, please, subscription is free. Your one subscriber will take me along. Your one subscriber will take me to Jamaica. Your one subscriber will take me to UK. Go carry me comot for Sweden, take me to UK. So, my amazing people, please no fail to subscribe. Support your girl by that subscribing. Okay, my amazing people. God bless you. So let's go on this audio, and no fail to drop your comments. Wetin una think about this video? Okay, my amazing people. Let's go on the video. Make una hear wetin Shine Francis talk. She talk many things wey make sense. She talk the one wey no still make sense. Okay, let's go on the video. It's very important because I, as a woman, I have my likes and dislikes. I have things I can cope with. I have things I cannot tolerate. And because I'm a comfortable housewife, doesn't mean I will eat shit, okay? I will not take shit. And I remain my comfortable housewife. As far as I'm a mom, I'm a proud mom. Mommy Diamond, eh? I'm a comfortable housewife. It doesn't have anything to do with my marriage. I'm married. I'm not married. No. In Comfortable Housewife Association, we have single mothers. As far as you are a mom, as far as you are married, you are free to be a member of Comfortable Housewife. The only people that we don't register into Comfortable Housewife are people who don't have kids yet and who are not married. Those are the people we don't accept. Sorry to pause this audio. She said comfortable housewife. Say, as far you are a mother, you can join their meeting. My people, no worry, una will see the point wey I wan make una listen to. As far you are a mother, you can join their meeting. It's called Comfortable Housewife. As a single mom, let me use myself as an example. I be single mother of one, so I cannot call myself comfortable housewife. Wetin I go call myself? Comfortable single mother. Yes, comfortable single mother, not comfortable housewife. So for her to call herself say even though she's married or she's not married, she's still comfortable housewife. No, a housewife is somebody who is under a man. If you no understand what you are calling yourself, a housewife is a woman who is under a man, not a single mother who lives alone with her child. That one no be comfortable housewife. So my amazing people, let's continue with our audio. And like I always say, I'm a comfortable housewife. Correct. Happily married. I respect my husband a lot, and I give him a lot of pleasantries. I call him names. I adore him like I always do. Okay? But it doesn't mean that I will entertain shit. It doesn't mean that if I'm not married, my life ends. Yeah, No. You're right. For all of you that are thinking that whether I'm happy in my marriage or not, I will stay put. Come on, guys. I'm far, far too much for that. I will play my part as a woman. If it's not conducive for me, I won't stay. Hello. Sorry to disappoint you. My husband has to play his part as my husband. You're right. My husband has to respect me as his wife. I will not take any form of bully from my husband, okay? I love him and I'm ready to build an empire with him, but he has to cooperate with me. Without his cooperation, there will be no empire. You're right. Without his cooperation, there will be no empire. My husband has to cooperate with me. We both have to agree together to build our empire. You will not leave me for 2 years and come back and stay with me for 3 weeks and go back, and then I will remain, and then you'll be sending me one nonsense picture. Na dey hear am. Argument? No. Hell no. It's not done. My people, na dey hear am say she dey Bongo, she dey Nigeria, dey wait for her man. Her man dey wherever, which country, Scotland or wherever the man dey. E dey send am woman picture. Make una listen. E dey send am woman picture. You do something, some men, they dey some, I no know how to put am. Some men just dey wicked. Even though you date any girl for country where you dey, must you send the picture to your woman? Must you send your side chick picture to your woman? And for Shine Francis wey dey paro, we dey come for you. We dey come. I'm coming. I'm coming. So, Go and watch TV, I'm coming. As long as I will stay married and happily married, as long as my husband cooperates with me, is ready to build with me. If he's not ready to build with me, he wants to hunt me with any girl's picture or whatever. That is bad. I'm sorry to disappoint you guys. Your mouth, your bad mouth will not make me swallow what I cannot consume. That is it. Are you getting the gist? Your bad mouth. Iwe rudu wagbo ni a ni seti zie ya zie no. I won't take it. I won't take it. That's the honest truth. That is the honest truth. So, I will stay married and happily married as a comfortable housewife that I am, as far as my husband My people, na hear am. respects me. She say her husband send her e side chick picture. Na im our Shine Francis come dey paro. Una dey see me well. Na im she come dey paro say why her husband go send am side chick picture. But you remember say, una no vex o, I know say most people go paro for this word wey I wan talk. Most people go still say, "Yes, you are right." But she remember say Baba Uwala na person husband. Na woman like her get Baba Uwala that time when Shine Francis enter, born put. But now your husband just send you a side chick picture, you just dey paro. I know say your husband no do am well o. No. Man, if man do wetin no good, mo stand for the truth and say the truth. Your husband no do am well. Why your husband, first of all, why your husband go send you a side chick picture when you don, whatever you do with the girl, e no concern your woman. Your woman is not there with you. Your woman dey Nigeria, dey wait for you. Respect herself. Some men, if we see woman wey ready for life, because this woman respect herself, dey wait for you. No be say if she wan do do vaga for Nigeria, she no go see do. She dey wait for you. Why you go do wetin you do with woman finish? You send your woman the girl picture. Even though una get issue, you wan make your woman see am, make she dey happy. And for Shine Francis wey dey paro say your husband send you another woman picture, e come dey make you dey vex. Ah, ah. Dem say wetin you know say dem no go do you, no try do another person. No try and do another person. Una know say Shine Francis, baby wey you born so, that beautiful girl wey you born so, na somebody husband you born that girl for. But you dey vex now say your husband send you side chick picture. Una see as e dey pay for body. You imagine yourself now say, even though na prank or no be prank, I no care to know. Imagine yourself now say when you dey date this man wife, Baba Wala, Mama Wala husband, imagine wetin that woman go dey pass through for inside house. Just a picture. Just a picture now, you don dey paro. But you be wan carry somebody husband before. So my ladies out there, wetin una know say dem no go do una, make una no try and do am to another person. Make una no try and do am to another person. Shine Francis, wetin your husband do is not good. If man do me, me go still vex. But you remember say you be wan carry somebody husband. You even cry come social media sef. This one now na just picture dem send give you, you dey paro. So my people, let's continue with the audio. Wife, and he respects her marriage. If he doesn't, I'm not, sorry to say, oh, as I am now, I never crossed Lagos before. All of una know. I've never in my life crossed Lagos. Like say, okay, he had a lotto, he had like Webo, he had nene, he had like Africa country, he had like Dubai. I've never crossed Lagos. Everybody know that. I'm a full-bred Nigerian breed. So I'm ready to play my role, my part as an honest wife, as a loyal wife. My people. If it's not money, if my husband does not have money, money is not my problem. I will stay with him. I will still be happy. I will still be smiling with him. I will still be smiling. But I will not entertain any form of bully. Hello? I won't. I won't allow any man talk me down, okay? I won't allow it. Nobody, nobody will talk me down because I know my worth. I play my role as a wife. I take care of my kids. I take care of my house. I take care of everything. I take care of my husband as well. I plan with him. I do planning with him. So, if I have to stay married happily, it has to be, we have to be happy. I'm not one of those women that will be in one place and say, "Eh, that's what I may be." No, I won't take that shit, okay? And your bad mouth will not make me eat what I cannot consume. It will not. Do you understand? So, I'm still happy and proudly Mrs. Osenige. I remain Mrs. Osenige, okay? And if it works out, fine. If it doesn't work out, fine. My life does not end in my marriage. Before I got married, I have my life. That is In my marriage, I have my life. Without my marriage, I still have my life. I still live my life. But there have to be a cooperation, okay? Cooperation, yeah, that is it in marriage. If my husband wants to stay in UK for 5 years, 5 more years, and say, "My wife, before you join me, we have to stay 5 more years." I don't have a problem with that. But Are you sure? He has to play his part. He has to be there as a responsible man. Are you sure? He has to play his part. Tooth and nail. Somebody's He has to genuinely play his part as I play my part. I don't care if he sleeps around, carrying five girls, sleep with. I don't care if he has two sons, three sons, But whatever. I'm not there. She says she no care if the man is sleeping around carrying different women. But why now are you on social media talking about your husband? If you no care if your husband is sleeping around, sometimes we even dey know wetin we dey talk at all. You don't care, but he send you woman photo. Now you are crying, you are shouting on social media. Shouting will never help it. Coming on social media will not help nothing. So why are you on social media if you no care? I no understand. You no care. Why are you on social media? So my people, let's continue with this audio. I don't see and I don't bother about it. It doesn't bother me. I don't throw shadows. But don't throw it at my face. People funny. See commenters. See commenters. Commenters say, I think you were laughing Ebony that she's single. Yeah. Even if you flirt with Princess Diana, Are you sure? I don't want to see. Are you sure? That is the honest truth. I don't want to see it. Yeah, you are right. You are right. I don't want to see it. I don't want to see it. Don't flaunt it to my face. Don't show it to me. Whether we're in a good mood or not, don't show it to me. So guys, you guys that are believing that, oh, Shine love her husband, oh, she always say she loves her husband, she always say this, she always say that. If you don't marry this man, he go die. No, I won't die, oh. I'm sorry to disappoint you guys. I won't die. I won't die. I will still be happy. Okay? If I would die, I wouldn't have been able to stay for 2 years. My husband not being around me. If I can stay without him not being around me, I can still stay if I'm not married. But he was talking to you. With my husband because I'm already He was talking to you. Yes. You guys were talking on phone. Than say two of una no dey again. It's different. When you have issue or he's not with you, you guys communicate on phone. It's different than say you guys are not together anymore. So, my sister, some people say, "Make you get small shame," according to commenters for here. Say, "Madam, get small shame." His wife, but he has to play his part. Don't you think so? Myself, I know my worth and I know my value. Ọba kan wí pé kí á wí wí pé it is none of my business. Ewúlé ẹrú ẹrú ẹni òun ní àgárọ̀ sálẹ̀kùn ayékáwé sálẹ̀kùn. I don't care. I don't want to know. I don't want to see. You get it? I don't want to see. So don't tag my marriage to a comfortable housewife. No. My comfortable housewife has its role to play to the community and in our society. Okay? He has a role to play. I'm not a Europe woman that use money to beg man for marriage. No. So my people, na here wey I want make una listen to. Say she say she is not a Europe women that use money to beg man for marriage. For your information, Shine Francis, not all Europe women use money to beg men for marriage. Not all women in Europe dey use money dey beg man say, "Come marry me." Okay, for your information, I'm trying to correct you now. Not all women use money to beg man say, "Come marry me." Some women no care. I'm not. Some women no care. So, Shine Francis, not all women, please, not all women use money to beg men. That part na really, like, I say, what? So na wetin people dey talk for Nigeria dey go be that, say all women for Europe. Na women wey no know their self, na dem dey use money dey beg man. And women no dey use money dey beg man for Europe. Say, "Come marry me," or come use money. Not all women, and I never see woman wey dey use money. Some women just get this good mind. They will say, "Since I have the money, let me help my man so that we will grow together, we go be what we want to be." So that e go get, so no be begging, dem no use money beg the men. Na just that our men for Europe here, dem dey see women say women dey give them money, dey assist them, because men no dey get money for Europe. Na women get money pass men, most men. So these women want, like, let me still help my man, since I get, let me still assist my man, make e still get. But the men go come overuse am. Dem come take the woman for fool. Dem come think say the woman na fool. So Shine Francis, my message to you, not women, not all women. And secondly, women no dey use money dey beg man say, "Come marry me." The man cassava na diamond. The man cassava na diamond wey woman come use money dey beg am say, "Come marry me." So make una stop to dey get that thinking for Nigeria say women for Europe dey use money dey beg man say, "Come marry me." Not all women do that. Okay, I dey this Europe, I never count money give man. If any man wey I don count money for this Europe give, if e dey, make e come and say, "Ah, this girl, why you dey lie? You don give me money." I don try it. So not all women. Instead for me to even give you, you go give me. For Nigeria, I dey hear say that time, no be I dey hear am, that time for Nigeria, na men dey assist women, not the other way round. Na our girls dey overuse am. So, Shine Francis, not all women, please correct that statement. Not all women. Okay? So let's continue with the audio. A home. I just want to be happy with my man, and I want to build a home. So, I will not be trying to build with you and you telling me trash. No, I won't take it. That's the honest truth. So I came to let you know that my life, my life does not end in my marriage. Yeah, you're right. Or not, I'm still Shine Francis Odigie. Before I married, I was Shine Francis Odigie. Iyelo Nomose worldwide, AKA the Born Lioness. Hello, have you forgotten? Have you guys forgotten? I'm the Born Lioness. So whether I'm married or not, I'm still the Born Lioness. I'm still a Iyelo Nomose worldwide. Hello, I don't understand. Why you tag my listen? No, my husband has to play his part as my husband. He has to respect me because Ede Yamutia, Ede Yaremana. All right? When I went there, Europe, they talk am. You need to capish. You understand? So Ede Yaremana, Ede Yare respect me. Point of correction, not all women in Europe use money for men. Get that fact. You are right, my lady. Not all women. You finish some Europe women wey dey use money dey beg man for marriage. I'm spectacular in my own area. I'm a special being. I'm special in my own side. All right? I'm unique in my own side. All right? So, I beg, everybody respect yourself. Stop telling me, hey, comfortable housewife. I still be comfortable housewife anytime, any day. As far as for a peck and she gave me a kiss. As So So my amazing people, wetin una think about this video? No fail to drop your comments wetin una think about this video. But the main reason why I talk about this video is that she said she no be women wey dey Europe wey dey use money dey beg men. Not all women in Europe dey use money dey beg men. Not all. Not all. Okay, Shine Francis, the bold lioness, the yellow no must say wide world. I like you. A responsible woman, you be responsible woman. No be all women for that Benin there, for Nigeria sef, you go live for 6 months wey go still stay like that. You be responsible woman, na im make you fit stay. So I respect you for that, but try correct your speech. Not all women, okay, in Europe use money to beg men for marriage. If you no marry me, you no rest. I get my peace. Must everybody use money to beg men, or must I give man money before I marry? Ma, my mama for Nigeria give man money before she marry? Nay. The answer is nay. So why will I do that? Na we girls for Euro, some girls for Euro wey no get respect for their self, dem no get respect for their kpekus. Na dem dey use money dey beg man. So my amazing people, no fail to drop your comments wetin una think about this video. Okay, my suburban people, yes, according to our sister. So my amazing people, God bless you all for your lovely support. So my amazing people, if you know you have not subscribed to this channel, please no fail to subscribe. Support me by subscribing. Subscription is free. Please, your one subscriber go take me go Jamaica, as I talked before. So please support your girl by subscribing. Let's take this channel to another level. God bless you. See you on my next video. Bye. Please don't fail to share this video. Also like the video, give our video thumbs up, share, share, share. Tell your friends to support this girl. Okay, see you. Bye. Stay blessed.